tayana, na levu ni dui tautau kei na tayana, indiscipline. Basika sara ga. So, COVID-19 came to our nation and revealed to us the hidden culture, the hidden tradition. Qo na kena gauna me daru adjust kina, veiwekani. Gauna qo me daru sa tekivu adjust kina. Baleta cava? O COVID-19 e mai reveal taka a talaidredre. Sogo tiko na border, cawiri tiko ratou i loma. Emeni. Gauna ni lako yani kina e dua na positive, na qai kidacala sa positive, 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 positive. E caka tiko vakacava? E sogo tiko border. Io, sogo tiko na border, toso tiko ga na tamata. Veiwekani, na siga vinaka nikua, au nuitaka ni da na rogoca tiko na tukuni yalo e rua ena yakavi ni siga nidai, na vakauqeti na nodaru bula. Baleta na Kalou, o koya na Kalou dau soli ka, o koya na Kalou yalo levu, o koya na Kalou yalo loloma. Sega ni lekaleka na ligana me ia na veivakabulai. Rogoca, e dua ga na ka e tarova na nona dau via veivakayagataki na Kalou. Sai koya na ivalavala ca. Na Aisea 59 na tikina e 1, e kaya vei keda na iVolatabu, ni sa sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai, se dudu na daligana me dau rogoca na nodaru masu. A nodaru ivalavala ca ga sa tawasei kedaru mai vua na Kalou. Ni da rogoca na kena vakaperitania, e vaka e titobu sara. Kaya vei keda na iVolatabu, God's hand is not too short to save, or his ears is not too dumb to hear. It is your iniquities. Turaga kei na marama, na iniquities, qo na ivalavala ca ko katona lotu. Se bera ni caka, ia e tiko i loma. Kau vakabauta ena siga vinaka nikua, e dodonu me daru qarauna kina na nodaru bula. Sin is the one that you are doing it physically. But iniquities is something that is stored in your spirit. Ya na vuna e kaya kina ko Jisu, au rogoca ni sa kainaki vei kemudou i liu, dou kakua ni laba. Ia ko yau kau sa kaya vei kemudou, kevaka ko sa cudruva na wekamu, o sega ni vosoti koya, iko sa dau laba e lomamu. Ko sa bera ni murder, ia in your spirit you have the spirit of murder. Ko na ka qo ko e tarova tiko na blessing ni Kalou ki na noda bula. Kaya vei keda na iVolatabu, da rogoca ni sa kainaki vei ira e liu, dou kakua ni dau yalewa. Ia ko yau kau sa kaya vei kemudou, kevaka dou sa vakanananutaka ga dou sa garova ena yalomudou, dou sa dau yalewa oti vei kemudou.